Ibintu bibiri atawunezerezwa no kubitakaza, ariko ikibabaje ni uko benshi babitakaza hakiri kare. Ikintu ca mbere ni ubuto, la jeunesse. Hariho amajambo abantu benshi bitiranya guprofita ubuto, ariko bakonona ubuzima. Ego nibyo, aho benshi bononesha ubuzima bwabo amadroge, harimwo inzoga, itabi ndetse n'ubusambanyi, ariko kandi abo bagatakaza umwanya munini bariko barabyononesha, aho bagera ku myaka ya za 30, 35, bakama bifuza kugenda gukora ikintu bari basanzwe banka, aho bagera yaho bavuga ati: "Ni perezida runaka, ni minisitiri runaka, ni guverinoma runaka iduteje ibi bibazo byose", ariko akibagirwa yuko baprofise ubuto mu nzira atari nziza. No guprofita ubuto ni gukora hakiri kare, ugakora ikintu icyo ari cyo cyose mu nzira yaco, ndetse kikuzanira amahoro, kikakuzanira n'inyungu, kigatuma uraba kure cyane, bikazogufasha ndetse no kuraba. Hariho abantu benshi bavuga yuko ubuzima ariko atihabwa, ariko bakora ibikorwa byonona ubuzima, ndetse bishyira ubuzima bwabo mu kaga. Kora ukiri muto kugira ngo akabando uzitwaza igihe uzoba ugeze mu zabukuru ugace hakiri kare. Ibyo bizogufasha kubaho neza kurusha kwiyononesha ibyo byose tuvuze aho hejuru: inzoga, itabi ndetse n'ubusambanyi. Ikintu kigira kabiri umuntu atanezerezwa no kugitakaza, ariko agitakaza byoroshe, ni ubuzima, la santé. Hari abantu bonona amagara yabo mu kwiruka inyuma y'amahera. Amahera nivyo bakayaronka, bamaze kuyaronka bagadepansa ya mahera yose kugira ngo bagarukane ubuzima. Akarorero, ndazi umugwizatunga umwe yiyononesheje amahera mu gucukura ubutare, akabunyegeza mu gisusu ciwe, ariko uwo yafashe ya mahera yiwe yose ndetse n'ibyo yaguze mu kugira ngo agarukane ubuzima à l'état initial. Yaracabutse ibihugu, agera kure cyane, ndetse akaba ari yaguye mw'iyo nzira. Byanyigishije ni uburyo ki ndonderamwo amahera, kubaransa ibintu, kubishyira kuri équilibre, aho urondera amahera mu nzira nziza. Ubwo icyo nabonye, yibutse kuyora yamaze gusanzaza. Byoba byiza rero uprofise ubuzima mu buryo bwiza, bikaba byiza gusumba kurondera amahera mu nzira nziza, kugira ngo ntibizotume usesagura ya mahera warondeye kugira ngo ugarukane ubuzima. Uwo nawe yagerageje kugarukana ubuzima bwiwe, ariko umwanya wari wamaze kurengana. Bagenzi, wame wibuka rero guprofita ubuto bwawe mu gukora ibikorwa bibereye, ndetse no mu kwifata neza ku buzima bwawe, kugira ngo ntibizokugaruke ko muri kazoza kawe. Nawe woba wari ufise ikintu cya gatatu udashobora kunezerezwa no kugitakaza? Ntukekeranye no kudusangiza muri commentaire. Mbega icyo kintu ni cyahe? Merci beaucoup. Nkuko bimenyerewe, kuri micro Elize Vena Nare, ni à droite ni à gauche, alors lentement jusqu'au rendement. Merci beaucoup.